Sari hutia long EPHL sia song tumpen siksedola puthak cherok tok amai lapen mas joining amai kang nipon Lakhaing koira phot nilip MSC constituency ke parlo sari huti LP school patho klamalong pinini phai kresiar ni EPHL sia song tumpen siksedola puthak cherok tok amai lapen mas joining amai ke padopon Bangso amai long JI Kathar IAS retired lapen EPHLC Central Committee pen kewang atumpen siksedola jak kong alam the jumesen pen thantekang Mayalong BJP Congress lapen NMUC kadu kavepen don plikep sosiara datum EPHL sia songalong cepa ogdo Bangso Mayalong Central Committee pen kewang alhi sarpulake JI Kathar IAS retired EPHLC Central Committee amaipu Rajesh Diso Vice President Kursing Timung Samson Terong lapen Rajan Timung atum cetong don Bangso Mayalong sarihuti ara datum sorkari gaun bura lapen rongame kardo anatum cerap citu don si mesen pen mai pajut ponlo choki hola pen Philip Diso lotiki news karbiang lo anta bihariatum si wanglo lapen ke bihariatum si rong betinang mutlo lapen bihariatum si ki joy muchot jiapan karbi pipen cepangri lo ringma pipen cepangri lo lapu bodi eklem anda go betulelo ringma pipen cepangri det lote karbi pipen cepangri det lote halabang so arlu suke ini ke cepangrian ni pen ke tribal kalilo putato itum aron silam ledet lo ke di silam lelang itum silam le bang Mizoram silam etlo khasi itum Meghalaya ka silam etlo labang soron lapen along ka prek dak chokarli ha South India ta halatum silam etlo athema karbi pipen kace pangri rengma pipen kace pangri ke halatung ke a license lo dak bethi nang ki lut pru det long ya phan ki long lien da kace rai long bare ya phan a license lo lagi tom phan kalim ngalan
ke khang du nang matum lo rong asar la pen alang litum ameyatu serwan kep tu non hala serwan kep ta pedunang ni pokok lo ke di council tu athema kaun karbia rong ateng pen jong si 6 sidul ateng pen pulote serwan kep pedunang yi serwan kep intang rak di ange serwan kep atum la lot aron ta selam det thek lo ke di khang dun thek lo ke di non papi khang dun long le det lo rong asar tu manda pulo village council sinanggi tu rong lo di village council pulo ta lage panchayat lo la bangke village council pa bangke panchayat lage village pulo rong pulo council pulo lage amei pulo rong amei pulo lage panchayat rong amei lo ke di lapen ladak karbia BJP tu ne sarpanch ta appoint et lo ke di nang litum nilip sarpanch ke bamun munit body bamun munit nang litum sarpanch ke non BJP tu ka appoint ke ladak nilip yang kopila makin lang ya phan ke bamun phan sikit ke toy amen kita ni tu et non la kopil bang majak dak ali salam doji chelang lote tek long i dei an ke di lapan soalam tetan ke di business antai tunsi claim chot long i po lama bang tetan athima hala wholesale pudado wholesale asamis pen pumayo pu boho wholesale aphan ke paikari adukan ke dojita ladak anlo mata wholesale ta tribal dom si claim chot nangi pudo ke di wholesale ta tribal dom si claim chot nangi pulo tante retail ke lage hala dukan so lai hoi hello retail dukan lai hoi tum anta karbia long pensi hormuwan pogedi lasi jor pogedi anke ke hala paikari bang ta plang po karbisi ba reng ma si plang po lapen ga hala retail atung ta reng ma karbi atung si plang po ya anke non ke la ke claim ke lo padi itung duk dat lo ke duk dat ani re-election olam nili dam dom hathani state election commission ke Karbingong Autonomous Council election aphan conduct state election commission ke thetanu seta alanga conduct on ke MLA election pen lapen hala panchayat election choji Karbingong Autonomous Council ke lage 6 schedule council 6 schedule pen kerang ke kima council pina ko posi alang tum state election commission ke thetanu sita council election aphan conduct ni lake aron kali 6 schedule aron pen Cingbarbe 6 schedule aron long ason tokte posi bili tum case pichoklo APHLC bentum case pilo non hearing do bonglo non November lo pe December achik longbong labang so case thurji non pabjin ben thurpo lapen high court advocate nang pudulo 2023 bangke labang so case ki jutpo lapen ki jut jongjong ali lagi a case highway ji buselang nang pudulo kasi a case jong ki hailo pote lake kidam tang ta illegal election ji council state election commission conduct bom lo posi labang so election bangke re election kidam tang alar bang non bang re election hala so case or court along case order ki pirni bensi re election of han bangke nimtung APHLC kan bangke ke padoi han to claim hit labang so case hided pen ko ana fisi re election labang so case hided bang lage court pen isi council of han isi account ji ate pi hala bang so dera teng bensi court to kunon ba council to kunon la so teng bang la tu chisik na ko gi nailo BJP tum jong sia kunan ke hailo bote labang so asip ke MOF by implement policy ke babangke bihari bongole tumsi nora bangke election ki thudunji non bangke nang chompak labang so ki sung pen chipa jogji pulute aka preka political party ke Karbingong aloke thali damla bidamla tabelu sik sidul ka pang tangji pu labang so ke cheng pen abu men ke claim thor non al taki wedet ke APHLC
Akija sarji ay kathar akija pensi non anda nitum lasi klem lasi nitum APHLC jongsi non kiwang jila MP yung sinang ke hai lo bolte labang ke nitum ke hala MOS sit ke bang khe phan ke pek det hala bang ke nitum ke kham khe thipo lapen hala bang ke nitum ke pace toklong lo labang so ka alu ke nitum ke pacing sek dak lekpo lapen ni litum jong si council langkang ni ke ceng lo ma nangkang ni ke ceng ni pensi hala tuliram long hang BJP lapen Kongres tu ke pangreng abihari PGR long don suri ke paci ke bukulia PGR long bihari tu maphan nia tu phan suri ahema ton ke paci ke hala tu phan ka thar le sai hala solni ben tu ke claim fit lapen hala solni ben sini tu make voter list kang thana kam make ni tu ke hala CM tuliram long hamba ciklon trok ke dia poripi ni tu ke ciklon trok ni tu ni trok ke ciklon dei ni trok pen itu lah so kami tu claim dei lasi CM tuliram long ha alang karbia khe phan kirai kom tikali non ke cuma thatu tuliram rong ha konat hala karbia tum konat mak hem ke cikim rong ciki hala dak sialang eviction dia kam jalan claim rong lahi la bangai itu cakap nanti lasi non karbia long angkang pi EPHLC ke pangtang akam ni tum ani bang tu desu sang se kam claim lo lapen ani bangsi BJP itu Kongres itu SDC itu nang join dulu labang so nang ke join dulu long bang ke alang itu kayak ham long riap ham kamat hak kacing hon pensi alang tu APHLC long cepat dulu alang itu ciri lo BJP ke ruling government do bobla kam dalang tu long changun hala hem sudah changun ki pidum daja kong dulu hong lo talang itu cini lo BJP a government jong se do bom lang pulote karbia khai ke vir kokpo karbiang long leng lagi imbo chok pola pun cini non cini ladak sarutia puling jong chot lo ani bang APHLC long nakasi Kongres lapen BJP itu Nelitum abang po bangali adon abang don plikep ra po pinindak na join dun ke ong nay ke BJP lapen ASDC pen Kongres pen anat lo na join independent tum do independent ong nay lo dak na join dun ho Nanti lah pini ke lah dak sarhutia hawa bate sarhutia puling long si long so joining lah pen awareness program padul. Nanti penangan nadim lah pen dak sarhutia mata notice nang le lo lah tiger forest lah so betak lah pen penang ong dung ting ke tiger forest ke paciplang aja pan lah pen eviction lah hai betak. Nah tum ahin pen kupilo pacini tekai. nitung ka chini ateng ke la Central Reserve Forest mane Central boli lo Reserve Forest boli te Central lo Central la ke la Forest Reserve bolote Central Government la pendak Council tum aja kong do cerapet ni State Government Bangali State Autonomous State Autonomous Council ang Autonomous Six Schedule Autonomous Area ang tanno te la ke State Government ben Central tum si silami non dah bangke Central pen dak itu Council itu si silam nai ante nili tum ke claim dia bangke la Six Schedule ateng ben si claim po lake Six Schedule ateng ben si claim po dak tribal atum tribal areas po pojo tribal atum aning ke hang ko pilo la si claim po ni tum ingnar teke pavede khangjang nai pulege pugali teke ingnar do tame sita non ke theklong ke aprang pen langdam lote Guwahati non mati Guwahati Tezpur matahala isi ihi anathu kopia ajaka pumayong do hala do lapen ke dak bonda lapen nun mati la anda teke inara khadim sai selo la chan mari pen matalo andela asamis bongali tung ebang nang plung et lo ke di hala dak pen nang plung et pe do de det ke di alang tum ahem cikim tip ke lapot ni tum ta la ni tum a prang pen karbia rona ting pen ni tum la rong asara tum la pen servant ke patum ram hok kacipitang adim antuke ni tum la ke forest reserve pavidet nangji pusine li tum puvek ji la ke la pen tribal itum karbia tum dame rengma tum dame syama tum dame garo tum dame la dak ke doji phansi ne tum putip ji la bangke ni tum council along chet
resolution ended ji lapen state government along nitum chedan nu ji lapen state government along ladang bang forest reserve for state government bhanda parju ji seta nitum central government long chedan bagi MP ang hailo te lapen MP lapen nitum council tu nitum lake chedan vek ji lake ladak la pang solong leke teke ingnar pan pichot nang ipu nitum kroi kri lake lapen nitum un vek ji labang ke ni pusi pudun bom lo leti sita itum rong itum vote ki pihut chok sedet ke itum BJP pan kongres pan pirong ke lahilo itum ke chok che independent tu pan pirong ke amalang litum hai rong lo BJP kongres tum hai rong lo amalang litum ke halatum ke itum apan ke raya party ke lidet ke hala ke national party pinang hala tum high commando ha Delhi pen sinang epu ha dispur pen sinang epu order na epi hala tum pan hala tum hanke corruption pape claim lo akahin no kam an pape claim lo CMEM minister tumbanta hala tumbana corruption a rosi pensi corruption a ripensi hala tumban kokrai lo ke hala tum ningje un e thangta chedan un e hala tu eviction da hala PGR VGR long eviction paper claim kledet hala Uttar Borbil long paper eviction claim kledet hala Kheronia long paper eviction claim kledet hala daksi eviction nangi PGR VGR along pensi hala tum paper eviction sedet karbia dom phan election tang det pen karbia rong ko pumayong ta rong amen ho na rong pangthir pu rong pangthir pen pia posi karbia dom phan eviction rong la pen non ta along ka prek ta karbia rong lok se eviction ji ponon ke claim pia pot lo hala dak pia pot claim dam un edet la ke claim back na ya thai ke claim back na ya thai ke claim un e theke ke claim clear theke alang litum la ke national party pinak high commando la pen alang litum corruption ari pen alang litum han kokre ang hodi pet ang tum phan la posi chedan ni la sinili litung e corruption da claim ple la pen ni litung high command ha Delhi pen dispur alam to ni litung arjuje det ji la pen ke Delhi along ka chedan ngi aron ateng pen ni litung tika aron ben si chedan ngi ar lu ka pi lut akam hile ka pi ot akam ke nitung kroi kri lagi nang tum step lo ke deng pa prang chingi kedang paprang chingi first nitum resolution ke autonomous state long weg nang ji non mat implement 244A aron implement serak nang ipul hello nitum claim ji lapen ke anpar ke reading si dolo sakori ki piakam lapen hala ke chairman at ke chairtuma men electoral roll pen amen kang than lapen long lia pata pen amen kang than lai hu hilan ditu ke claim jing lapen tribal atom phan tribal ke do an atom phan pachelang pet ben la tom phan sakori ki pi lapen kenang jason an ke claim lapen lada la elong pen pudam wong le ni labang so tovar hala kahin no dimpen Soki hola pen body, Soki hola pen ladak. First team la dolong ke don, la bang claim back po la tuge MP election na prang ni ningje long la solam. Itan ni panang pe hai long le dia masin ni claim un ede. Non MP ke je take long lu bu. Non MP ani na tu pe hai det lo no mang claim ke det kente. O voice sarihutia sor ke ni panang pe re nang pe hai det lo. La pon nang li tum pan churu lo. Aro ke thom rong ka chobu chian ni molong tame non ke la election amendment si non la kadu kawe karbia rong ke do ana di molong bang ke la tum election je phansi BJP government tenon ke cari bom a government tum ke chisik pon non lang dam lo na PGR long le halada bihari bongali tum cerai hiblo halada jeng pat jirda halada la tum lam he ka chupundop hai he lanon tuliram rong hang tu bon nami alang litum election ke hai pen ke election ke hai muda kali kace pahai bor i paba ke no ke claim men se kace pahai dak ni lip tame ake hai rajas di sosial ang lisa hai pon so na ta sini tum report long ni tum long cricket home anatim ke APHL si tum hai pon lo non haladak la hello di burong sopilong tame halada alang tum council kang ni pen
Ciklo i Jona Pike haladak di kurung supi lumbajong lo tami evekson karbiarong hadak evekson pun lake BJP lapen RSS bongo sena tum apidi kusini lipudamni kodak marong ke doni man ke latuapan evekson po ke piduk po non ini tum rong cukin demelo kadi dak kowe bari dolo teso bari dolo kapre dolo non jong seda evekson lo po aku hem ke cukin ke uthon lahai ke cukin ke cukin bani apor nang ko lasi lahai ke RSS lapen bongo sena apidi la BJP tu long ke atema angkur ke kopilo pote BJP angkur ke RSS lo RSS lo atema RSS tu halatum agenda ke la halo la tribe satu pote la inglong satu man ke la tum han ke dong jip nang jip ko halo halatum ke am lo halatum lasi APSLC begini tum ke la ke Ceton de dan evekson di pembangke lapen ajar asai kami ada lapen nomor 3 bang lalo APSL si non la re-election ho jong sini council ke cari long lo pelote ka evekson si kali lo long lia pata se ke pitu lapen hala lanon saputon Gulaঘাট district Hojai district Nagaland border na Meghalaya na border na aname nilitum Jauh council ke bang lobote Longley Aron ke Selamsi ala 1886 Assam Land Revenue Regulation Act labang soal Longley Aron ke itu ke warpit lapen 6 idul arona teng man hakoben ke bang bon hala bang so arona teng sidak tereng tu po angke ilitum inglong so tum reng dok reng di pendak dolong po